Andro! Ndak takana den lai, ha? Ha? Ndak takana den lai. Den nan anyuik di tangan aia sari. Apak ang tu nan manolong den tu. Apak ang tu, ha. Iyo. Ko si Roy ko. Kabelaan banyak nan silang-silang di awang-awang. Hah. Lek. Ha. Baru kareto, yo? Yo, ado bawa kareto. Salang, Lek. Ha, iyo, salang. Iyolah, mak kayo yang ado kareto. Yo, salang, ha. Aku lah, nanti lalu, nanti lalu, nanti lalu, nanti lalu. Baru kareto nak dapek manyalang. Ah, bisuak lah nak punyo oto lah, oto ko Honda, ah, gai. Kareto, eh. Salang, dah. Duo kali baliak lah. Ha? Duo kali baliak. Weh, lungga apo yang? Ah, lungga. Wah. Kareto sia, Lek? Kareto mama den. Kareto mama? Iyo. Bana kaluah, Lek. Salang, Lek, nah. Ha? Nah. Santai, cubo, Lek, lamak kayuah, Lek. Ndak lamak. Ha? Salang, dah. Tak. Ndak den gonceng akang. Ndak, ndak usah, Jang. Ha? Ndak usah, Lek. Mau usah. Ko untuak duduak serap den mah. Jadi kok panek duduak siko den, siko duduak. Santai, Lek. Ndak usah, Lek. Untuak sorang. Ha? Angke tugang wang kok. Salang dah. Ndak usah, Lek. Kareto baru tu. Rancak lah warna nak. Iyolah. Warna kuniang. Tu warna kuniang tu. Salang dah, Lek, Lek, Lek. Lek, Lek. Salang dah, santai, ha? Ha? Salang, ha? Santai, salang. Ndak, Yang. Ha? Duo kali kayuah lah, nah. Ni sadang candu bawa kareto. Santai lah. Ndak gonceng, Cik. Ndak, ndak, ndak usah lah. Santai lah, nah. Indak, den, ko sepeda ma den, ma den ko lah. Indak, santai, nah. Yang bali lah, Cik, kareto. Lek, Lek. Santai. Ah, rental, ya, rental. Rental, deh, deh, deh. Rancak kareto, Lek, ha? Iyolah. Iyo, iyo. Salang, deh. Ha? Eh, ang siwo, eh, ang siwo. Jadi, bara siwo? 5.000. 5.000 ka? Baiklah. Ko den tambah, ko, ko. 3.000 lah. Ko den tambah kah? Eh, hanyo putiah malu. Ko 2.000 lah, maaf lah. Deh. Ni nang bawa lah, leh. Tu dia ni, Pok. Jalan salah. Eh. Jul. Ha? Rumah ang ma? Eh, ni nah. Ha? Ni nah. Rumah ang anjing. Iyo, eh. Capek deh. Deh, deh. 2.000 lah, yo. 2.000 lah. Kuah. Eh, iyo, ndak? Ndak. Macam cari busu. Deh. Lamak. Wah. Deh, senang lah. Lunak kayu kareto ka mama tadi. Wah, rancak tadi ya. Wah, iyo rancak kato kali. Lunak ni, lunak kayu, Lek. Lunak amat yang. Iyo, iyo, iyo. Hah? Amak ni pulang, Yang. Hah? Amak ni pulang. Tu sabalik suruhnyo. Kalah, kalah dah. Tapi 5.000 dah rental ni. Yalah lah. Tu tambah duo kali baliak lai. Ndak lah, laki sinan lah. Sakali nyo, mak nyo nelpon. Ah, nanti ni sawah. Eh. Mak nyo dia pulang. Sabalik lai lah, lah. Ndak lah, lah. Sabalik lai. Ndak, ndak. Eh, rugi sinan dah 5.000. Mohon lah, tak balik, dah, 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 dah. Ndak, pas. 2.000 dah, 2.000 lah. Lah, pas. Dah. Alah, lamo dak pulang, rancak lo kampuang ko. Ko dulu patang samak di siko. Kini lah rumah urang dak, Jah. Caliak, Jah, lah rancak-rancak mah siko. Ang lalok, weh. Alah indak mambaok oto. Ndak angan-angan mangecek urang, Jah. Yo ndak ado guno ang satiok alah nak. Dah jauah-jauah dah mambaok oto, indak mambaok oto tak pandai. Makan aden mambayia. Ang lamak lah lalok. Ang utang tak ado, tak ado guno ang doh. Ah, Bang. Makan, Bang. Dari tadi dah mangecek tangan-tangan, dah sakali jago makan siang. Ang makan sajo surang ang. Den nak ka makan-makan, bajalan jauah leh. Den kampuang sabalah tu nah, jalan masih buruak. Makan rumah leh, taragak samo amak den ang. Ang makan rumah mang surang. Ndro, woi. Eh, lah tibo ah. Ah. Dak kagek ambo tu yo. Patang den telepon tu lah di Gunuang Medan ni, lah kini lah tibo kagek. Tu lah kancang. Ka ma ko, ah? Taruih se lah. Singgah dulu, Mak, dulu. Indak. Den lu basalam den, Mak, dulu. Ndak, urang mananti sinan nah. Lah. Lah, tan lah barang den ko lu, ha. Alah, tan lah, tan lah, tan lah, tan lah. Lah, lah, Ndro. Ah. Lah, lah, ka lakang ni, nah, apo nak? Sabar lah, Diang. Nak ambiak karambia mudo dah, dai, lah. Urang mangaji-ngaji, sabar lah, iyo, masak iyo. Siang. Oh, iko sia ko ambo, ko? Ndak tahu nyo manumpang sajo tadi. Lalok sajo dalam oto, tahu den doh. Ndak karyawan, ndak. Hah? Ah, antah, ang tanyo lagi surang. Lah, lah, Ndro, lah. Sabar, urang mangaji-ngaji. Indak ado, Bang. Bang, kini ko. Indak. Iyo, mangasah-ngasah sajo baliak rantau. Iyo, sabar, nangik urang mangaji lu. Ndak masih, ndak iduik ado si oto doh, lai. Angek tu, apo ko? Iyo, lah, Ndro, lah, Ndro. Ang, Ndro. Bang, sabar lah, ang baa. Iyo, cak lakeh lah. Nak urang mananti sinan, nah. Iyo, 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 sabar. Nah, ambo tas ah. Lah, lah, lakeh lah. Iyo. Lakeh. Masuak kalek ati alah, eh. Banto se. Ah, iyo. Alah, masak bakwan upek. Ha, bali bakwan, cek. Bali gak limo, tawanan, ke duo kutu. Eh, sagak lamak. Alah, iyo, pitih tadi lah nagiah ka kalek. Ah, lah caru leh. Kadang-kadang lah. Ang mangang kah? Eh. Ngincah-ngincah aia dang. Bali bakwan nak, Lek? Ah, mintak dia. Oi, dia. Ndak, Yang. Mau bali, Lek? Wah, mintak lah dia. Kau bali pitih tadi. Ah, mintak lah sepeda den, 5.000 tadi tu, ah. Ah, mintak lah dek, ah, kulik. Tu bali di dang aku. Eh, katik, eh? Hah? Katik. Lek, Lek, saraguak lah. Hah, awih dah, Yang. Iko pitih ang tadi, untuang deh, untuang lah, den cari sepeda den ni. Ang banyak pitih ang. Den nak dutih, Yang, den nak tagak bakwan. Tiak. Saraguak lah. Nak gai, nak gai. Ndak, Yang, ndak, Yang, ndak, Yang. Gai, wah. Nah. Dah, den ka barih ni. Ma? Urang barih, tadi alang-alang. Dah duo putuih ko. Lah nyo bayia, lah nyo tabuah. Urang cindui tu. Jalan nak dutih ni. Dutih dah. Duo dah, abang. Ndak, Yang. Ndak, Yang. Dah, baik bawah lah. Cek, cek yang tadi alang-alang. Yo, dutih lagi nanti, ah. Saraguak lah, Lek, ah. Ampia awih sana, Lek. Saraguak lah, Lek, Lek. Ah, abih ni. Abih dang. Saraguak, eh. Cindua, cindua. Sini, Lek, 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 Lek. Sini, Lek. Cindua, cindua. Ma cindua, Den? Ini promosi kini lo. Tu ang adi-adi sabalik kampuang. Ah, dia sabalik kampuang tu, bisuak urang tahu. Lah ado cinduanyo bisuak. Ko Honda sia bawa? Ko Honda salang tadi mah. Tu, cindua alun ado lai? Alun ado promosinyo lo. Eh. Lah bara ari ang adi-adi? Lah saminggu. Manggaleh alunnyo lai dak? Alun lai, pi bah ni bacari lo. Karambia payah kini. Ah, iyolah samo dek kakak ampaknyo, salah teteyang. Iyo karambia nan payah kini, karambia alun turun lai dah. Yo, ang jua se lalu. Ko sadang mancari karambia cek lu, aku lah dapek kini. Cubo babari ari-ari kan cindua sapanjang jalan. Cang, dek, cang, dek. Ni agak saminggu ko bari kini lu mah. Tu kali alun ado lai dah. Alun ado lai dah. Ko lah tantu urang bisuak cindua lah tibo mah. Cindua, cindua. Cindua ampiang. Oh, berarti bisuak kok Assalamualaikum ni tu ang dah. Ah, tu tantu dah nah. Alah. Yo. Bayang ni. Jadi, kamari sini kah? Iyo. Iyo. Deh. Cindua. Deh, lah dapek palanggan duo nah. Bisuak tingga bajalan sajo nyo tu. Lah jaleh ki masuak nah. Lah. Dun. Ha, ha, ha. Ado ampia 10 tu. Lai. 10 lah nah. Bisuak den bali cindua. Iyo, bisuak bali, bisuak lah. Ado. Dikicek-kicek ka urang siak. Jadi. Iyo. Ado 10 tu. Kito 10 tu. Iyo. 10 lah nah. 10 cukuik dah. Cincang bara ambiak tu? 5.000, Cik. 5.000 ambiak. Ah, iyo. Pek dungkuh nah. Sapo dah, sapo ka sawah, Cik, nan, Cik, nak? Iyo, Tek Nila. Tek Nila. Iyo. 20 urang nyo urang ka tanam, Cik. Dia tu lah jaleh lah, dah. Banyak, Cik. Biaso Tek Nila tu, ado juo kalek pai mambali sobok urang nah. Pai mambali apo, eh. Batua, Cik, dah nak ditinggal siko, Cik, lah, eh. Den pai japuik kan ni, Cik. Jadi aman, Cik, nah. WA, Cik, lah. Iyo, nah, dah. Jadi. Ah, jadi. Lah. Cik, terima kasih, Cik. Den nanti siko, Cik, dah WA deh. Deh, deh, deh. Ah, deh. Yolah. Deh, yo. Yo. Yolah, dapek palanggan duo urang. Lek, Lek. Ko pitih ko, Bang, suruah. Hah? Pitih ko. Piang nak duit pitih tadi deh. Ang ka bali bakwan, Cik? Iyo. Ambiak, Cik. Elok ang kadang ni. Ah, tu, ah. Ragu yang ide ni. Manga ko dak rayo se pulang patang? Rayo patang ado banyak urang manjek tampinang, gai, orgen urang, gai. Andro! Ko nak apo kah? Anak mak katun ah? Dak nak. DJ Andro lah yang, oh, sek, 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 tu ah. Dak takana den lai, ha? Ha? Dak takana den lai. Den nan nanyok di tangan Yeh Sari, apak ang ko nan manolong den tu. Apak ang tu, ha. Iyo. Ko si Roy ko, si Roy. Alah, ko si Roy ko. Si Roy, si Roy anyuik, si Roy anyuik lah. Ah, iyo, si Roy anyuik dah namo awak nah. Yo, parah se lai. Yo, pai ciek ah. Pai ciek ah. Kama kang baok den lai, Din? Ndak, wak basuo, Bang Khalid tadi nyo ambiak karambia je nyo. Nyo ka baka-baka, ka jaguang. Lai ndak ka basorobok urang nan mantuak tadi lai? Bantuak paja tadi? Yo, ado je lai. Indak, tu dek Iroy Galodo namo nah. Lapa ni, Galodo makan lai tu. Banyak nah dimakan sinan. Din, kama ang baok den, Din, den paruik lah litak. Indak kok makan di jalan. Di makan ndak lamak tu, Din. Ari ni nak makan ko Andro, beko kan di sinan makan balanjuang tu pakai daun pisang lah lamo nak makan tu kan. Iyo. Nak, pek, bak makan lek. Ado gulai koncek, ala kalio labi, banyak sinan lah. Yo. Ah, Sprite! Ah, Sprite! Hah, pas, ah! Pas, ah! Hah? Pas! Pas! Wah, lakian urang paruiknyo lah gilo dah samanjak anyuik patang. Sprite! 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 Pandang-pandang. Den pai bali apo dek ang, Lek? Pai bali bakwan yo. Iko silang salah nan bawo. Ndak ado dapek den jalan nan dia ado den bawo. Pado nak calatak san. Kan bisa den paguno untuak lalu aia dalam sawah den, yang. Ang ko kaidang urang dek, den, ang tuduah ko lah. Nyo talatak sajo, Lek. Den pai bali bakwan dulu, yo. Jul. Ha? Pai ma? Pai bali bakwan. Pai bali bakwan, Pek. Litak pado ang. Iyo, yang. Nyak tu. Sukang, sukang. Duh, ka dimakan. Nyak lah tu. Ha? Ai, tak napa doh. Iyo, den balum makan jak tadi, Dang, eh. Den agiah ang diskon kini, wak, diskon besar-besaran. Ang jua. Nyak can 10 ni. Kang, tak liek dulu, Dang, liek dulu, Dang. Lidah nak bagai dulu deh. Kok di dalam taruh tu aponyo tu? Ah, kau basah. Samo takah apo nah, nan marangkak-rangkak. Ha, ba, dulu, tu, Dang. Tak bagai ado bagak deh nah. Aku ah. Ha, cak lagi ang. Kuah. Kuah. Mapek dang ah. Bisa lah, Dang. Den kali 2.000 ciek. Ang jua den ko. Ambiak lah, Dang. Leh, lok leh kah? Ha? Leh, lok leh. Lai, ni pacang den apo dah, den lagi ka itiak tang dak. Nampak itiak makan deh. Kecek itiak lamak cek itiak. Tang samo den jo itiak. Ha? Ndak, itiak kan makhluk hidup. Injul lah. Makhluk hidup. Ha, itiak. Makhluk hidup. Ndak mati. Sampai kini itiak ni hidup kan? Oh, berarti itiak ndak apa-apa deh. Oke, oke dah. Ti kok mati itiak tu, ti den pai lah. Pai lah injul lah. Tapi itiak tu nak sehat je. Kancang tadi. Weh, pandai itiak ni baranang sudah gara-gara makan iko. Ha, den cubo makan ko lu. Iyo. Contoh lah ndak baba den, iko kok baba den, ah. Datang ka rumah, iko kan, keripik-keripik, siang kulkas. Aweknyo. Ni dalam kulkas ni, Tan. Iyo, awek ndak baba dalam kulkas. Iyo. Silang ah, lupo ang boko, pitih nah. Numpang den lu. Iyo. Buah den bawo li banyak dang. Den, takana den, Den. Ica dulu mah, Den. Ica nan ma lai, nan ma lai? Ica? Nan pulai jual sari? Ah, iyo. Eh, itu jo nan tanyo lai. Bah? Lah balaki. Lah balaki? Lah carai lo. Hah? Manjando? Tigo anak. Eh, dulu nyo mangecek, nyo ka kuliah. Aduh. Tu marantau dah leh. Dek itu sah. Ya. Eh, duo ah, sapasang anak kambar. Nan sapasang lai ko alun lahia dah. Ah, lah tibo rumah Abang Kalek ah. Oh, iyo, iyo. Abang Kalek, Da Panjul. Nyo ka makan balanjo caknyo tadi. Iyo. Bang! Eh. Ah, ko kandang itiak ko mah. Kandang itiak, lupo yang Ndro kamari. Iyolah, kandang itiak. Lupo dah yang. Tahu lah, baganti dah Kalek jadi itiak. Lek! Assalamualaikum, Bang. Oh, Bang. Ang mamakak se mah. Ang bali tali itiak, ang. Indak nyo ah. Andro, pulang eh. Eh, Andro ah. Eh, alah Kalek. Alah jadi toke talua. Alah, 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 alah. Alah. Mudiak tu ah. Dah. Siko dah. Nak dari rumah, dari rumah. Ndak baso masuak. Hah? Ndak baso masuak. Angek, angek. Baru tibo bana lo, Bang. Encah iko, Dik, eh. Siko dah. Bang ndak rayo pulang, Ndro? Iyo, nak dapek tiket dah. Siapo Dendi pai pulang, eh? Tingga selang lain, Lek. Dulu pulang. Hah? Dulu pulang. Dendi pulang dulu. Iyo. Oh, Lek. Dulu. Hah? Selang lain tingga yang lain. Eh, Romi, Romi. Wah, sia pulang dah, ah. Andro. Ya. Da Panjul. Iyo. Lah putiah sang kini, ya. Lai nyabik lai. Baru liak nyabik tadi, ah. Oh, tu selang. Lah tukang selang lagi ni. Dapek den tadi di jalan. Pukul lu, dia mapo itiak dah tu. Mun tadi. Deh, deh. Oh, ndak pasai-pasai mapo itiak. Hah. Dek lah putiah empat den. Ya. Ah, karajo jauah kini. Alhamdulillah lah. Alai bumbu ya? Alai bumbu siap ai dah kah? DJ, DJ. Oh, DJ. DJ di ruangan namo kulik putiah. Dek lah putiah, Pak. Baik, samo putiah. Putiahnyo. Iyo, iyo, iyo. Ha. Den kok di salon karajo den, den dek putiahnyo tu. Tu pulang, Bik? Baru baliak nan talu. Oh. Apo di ni? Anak daro. Ai, cak. Sehat badan lah. Ndak ado, boleh-boleh ke dodol lah ke. Lai, lai ado di koper ado. Aduh, mintak dodol, Din. Cari. Mintak duit 100 bagi tigo. Iyo, tunggu cari Da Kalek lu. Cari, pi nyo apo ni? Tiek. Oh, nyo nunggu tiek ya? Iyo. Iyo. Yalah, gagah ya. Iyo. Kan jadi apo tadi? Nyo litak dah. Hah? Nyo litak. Kuah, tanyo ka Kalek kuah. Ah, nan taragak. Nyo litak, Bang. Hah? Litak. Mi ayam, mi ayam. Tak makan tadi tu. Ai, makan dak lamak dah, ya. Lamak kan jalan dah, tagak mi ayam. Mi ayam? Di ma lamak, Din? Idin nan tahu nak, Lek. Biaso makan itu lah. Makan mi ayam. Mana pitih, eh? Ado. Angkau dia dulu. Ah, ado pitih, pitih ado. Rantau ni, wah. Iyo. Pitih nomor 4 tu. Ah, tu, ha. Bali lah agak sabungkuih dah tu. Iyo, nomor 4. Iyo. Ayo, Nja. Iyo. Iyo. Ini iyo lah tu, ha. Doi, doi. Ayo lo. Den, ado lah lamo den tahu buah apo mi ayam tu. Weh, kini. Dia 300, inyo dapek di rokok kali nah. Iyo. Jauah lah saketek, akek-akek nah. Agi se 300 inyo, dapek bali ayam-ayam nah. Satu, duo, tigo. Rokok den sampurno, Din. Iyo. Sia malai? Dia ado malai. Nah, pakai bakso. Ya. Pakai talua, eh? Ah. Pakai karupuak, eh? Pokok mi ayam. Mi ayam. Ndak, den pakai bakso sajo, den talua itiak kalek sajo. Dia jadi super. Ya. Dia super, nak kacik dah pakai. Rokok, ah, rokok. Ah, rokok, ah, ado yo. Ah, LA, LA. Capek, Din. Dia tantu dang ka malai. Tak, eh. Dia jaleh dang. Mi ayam. Yo. Ndak capek, ndak litak. Sukses ang rantau, Indro. Iyo, alhamdulillah. Ajai lah den ni DJ tu, ciek ah. Nak DJ? Yo. Sa. Caliak. Manga? DJ. Nyo nak main radio se ndak pandai ang dah. Ang caliak pinggang den deh. Itu goyang sa baru nah. Ha? Ndak, ndak bisa nak? Bisa, bisa. Bisa, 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 bisa. Bisa, bisa, bisa. Tu bisa nak dulu, dinyo deh, ndak tantu deh. Eh, di masjid dia dulu. Ah, nanti ni, Din kok tibo, Din kurang, kita tahu deh. Deh, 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 deh. Din tinggal 200 deh. Ah, sibuk sen jo itiak jak tadi. Banyak itiak ah, 200. Tapi apo itiak ni? Apo itiak? Iyo. Iyo. Roy. Oh, Roy. Oh. Roy. Oh. Haha, liek lah dek ang, Roy. Liek lah dek ang pitih sayang, ah, isi saku den. Banyak pitih, ha? Iyo, yang. Salai, ah. Ndak, pakai ludah nak. Ah, pakai ludah nak. Apak rondang. Eh, mano lah jua mi ayam, ya? Mi ayam? Mi ayam tu ado. Ah, yo dak lo tantu, den batanyo kang, ah, tanyo lo ka den. Nyo untuak sia tu? Untuak Andro nan pulang rantau tadi. Oh, anak katun tadi. Iyo. Ah, ah. Dang kawan ni je lah. Ah, jadi lah, lah. Tantu jan cak lah rumah. Lah, Roy. Gageh lah jalan, tak? Deh. Makan, makan juo, Yang. Makan ramai awak nak. Yo, be, tu kawan kok pulang. Yo. Makan-makan awak lalu. Pitih banyak. Nyo DJ kini dah. Iyolah, DJ dah. DJ cedak-cedoknyo. Ha? DJ cedak-cedok. Yo, acok nangah. Di ma nangah DJ? Titik dah. Lah, Roy. Woi, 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 kenyang, kenyang, kenyang. Jak tadi den cari balari-lari siang, kok dek kato nan jogging ko hari dah pukua 4 dak jogging ang kini kah? Sakik. Dak guyah lutuik ang tu dek balari-lari siang jak tadi. Jak tadi den cari siang, lari juo ang liak, woi. Woi, alah. Ramai di dalam, Jul. Tu ha, tu kapalo tu ha. Ma yo? Tu ha, tu kapalo tu ha, nampak tu ha. Palitik tu ha. Itu di baliak batang pisang tu inyo duo nah. Oh. Lek, lek, saladang, lek. Salah, ambiak apo, Bang? Ha? Oh, mangkok lai. Ha. Makan lai. Ha, Jul? Salado, salado. Yo, mangkok, Bang. Hei, hei. Wah, rokok ndak lupo ni. Ndak di bawah, lai. Eh, benda tu. Alah, lamo bana dah makan mi ayam, taragak ka mi ayam den. Wah, ni bali ni, Din. Di Jawa lah mi ayam dapek, Sul. Makan lai. Ya. Ko mi. Ya. Ha. Ko ayam. Ang iyo. Ba makannyo. Kan pandai ang makan ko. Ang pakak baa ko nak ikut ayam iduik lo. Tapi dobel dah, dobel, dobel. Sorry ya, talambek, Anjul. Mano anak makan kok? Ah, indak ado berperi mano nan cak lang tu. Nak tingga ande mi ayam ni, Jul.